Horribles sonidos fueron captados en Siberia hace algunos años por geólogos que realizaban excavaciones en el lugar. ¿Este caso es real? ¿Qué nos avisa? ¿Qué nos dice? Aquí lo analizaremos. Bienvenidos. Desde hace algún tiempo ha circulado en internet una grabación con un sonido horrible de un lugar al que la mayoría identifica como los lamentos del infierno. Algo que para muchos es solo una leyenda urbana, un mito, un fraude. Para algunos otros es la manifestación real de un espacio paralelo oscuro y lleno de dolor. Aunque en la actualidad se afirma que esto no es real y que solo ha sido una orquestada estafa, el proyecto del cual salió toda esta información en realidad existió. Todo comenzó en 1970, cuando la entonces Unión Soviética decidió que quería penetrar al centro de la Tierra, escogiendo al oeste de Rusia en la fría Siberia, creando el megaproyecto Pozo Superprofundo de Kola, siendo uno de los más ambiciosos planes creados hasta la fecha, con la intención de penetrar a más de 15.000 metros de profundidad, siendo la cifra récord en ese entonces de 9.000 metros. Este proyecto continuó hasta 1994, cuando de pronto se decidió cancelarlo, habiendo llegado a una profundidad de 12.262 metros, convirtiéndose así en el agujero más profundo de la Tierra. De eso, hoy solo quedan las ruinas y la tapa metálica que sella la excavación. La repentina suspensión oficialmente se dio debido a la gran temperatura de más de 180 grados centígrados que alcanzó a esos niveles, derivando en problemas técnicos, aunque también se manejó que todo fue por la falta de presupuesto. Y también existe la otra versión, que la abrupta interrupción fue a raíz de diferentes sucesos sobrenaturales, entre ellos la grabación captada por los científicos. Se menciona que el geólogo a la cabeza de este proyecto fue el doctor Asakov, el cual habría detectado extraños sonidos que no podían ser captados por micrófonos instalados en el lugar, por lo que ordenó unos supersensitivos, los cuales introdujo todo de la mano y con la colaboración de los demás científicos encargados de la obra, los cuales se encontraban atónitos ante lo que creían haber escuchado débilmente. Después de varios intentos y al paso de los días, lograron captar aquellos infernales sonidos que parecían voces que manifestaban dolor, gritos, lamentos y sonidos que parecían ir más allá de lo que los humanos podemos percibir. Él agregó que aquello tenía una frecuencia y una resonancia que jamás había percibido. Sonidos débiles pero de alta reverberación que al principio culparon a sus aparatos y micrófonos, hasta que después de varios ajustes comprobaron que todo eso realmente venía del fondo de la Tierra. Él relató: escuchamos lo que parecían voces humanas gritando de dolor, a pesar que una voz grave parecía sobresalir de todas. Aquello era un conjunto de millones de voces unidas en lamentos y gritos desgarradores. Después de este impactante descubrimiento, mis colegas renunciaron al proyecto, aun cuando hice todo lo posible porque no fuera así. El miedo nos invadió a todos y solo deseamos que eso que escuchamos quedara ahí para siempre. Aquí
vamos a escuchar un pequeño fragmento de estos sonidos. Les advierto que si no los han escuchado antes, estos son espeluznantes, sean o no reales. Tienen la capacidad de transmitir algo que no es para nada agradable. Como pudieron escuchar, esos sonidos son capaces de provocar repulsión, consternación y mucho más. No obstante, para la mayoría es una simple grabación, un truco de los que creen en la existencia del infierno, por lo que se les ha achacado a estos movimientos cristianos con el fin de infundir miedo a sus fieles y confirmar la existencia de la condenación. Unos cuantos aseveran que estos sonidos provienen de parte de una película de los 70s, aunque en mi parecer no son nada parecidos a estos. Otros más afirman que es parte de un disco de efectos de sonido, también de esa década, llamado More Death and Horror. Sonidos que a mi criterio igual no suenan nada parecidos. En los 90s, este era un tema que todo mundo quería saber, conocer. Así que años después me di a la tarea de investigar más acerca de todos estos sonidos, que ya antes habían sido reportados a decir de muchos otros geólogos, mineros y gente que se dedica a este tipo de proyectos de excavaciones y todo lo relacionado con la geología. Por ejemplo, en mis investigaciones pude encontrar la información de que existen en realidad sonidos extraños en las profundidades que no han podido ser explicados por completo por la ciencia. Existen teorías acerca de ser producidos todos estos sonidos por movimientos de las placas terrestres, frecuencias de resonancia por el magnetismo, así como la acumulación de gases y agua, hidrógeno hirviendo, etc. En algunas de mis pláticas con un geofísico norteamericano que se ubicaba entre California y Nevada haciendo varios de este tipo de perforaciones relacionadas con el fracking, él ya había discutido acerca de esos sonidos de fuente desconocida y sobrenatural en lugares sobre todo donde se realizan perforaciones a la corteza terrestre. Él admitió que en un principio aquello le pareció extraño, inexplicable, aun cuando trató de exponerlo a través de las teorías de la ciencia de ser simples fenómenos naturales. No obstante, en investigaciones que realizó junto a otros geólogos, llegó a la conclusión de que aquello era la manifestación de energías que no podían ser captadas por los instrumentos ni por el oído humano en la mayoría de los casos. Estados que sobrepasan el plano físico. Al cuestionarlo acerca de si él creía que eran sonidos del infierno, como la mayoría afirma, él me dijo que no era creyente de ninguna religión, así que no podía asegurar ni negar nada. Sin embargo, dijo que sí se atrevía a decir que aquello era la manifestación de un espacio ligado a este nivel físico, aunque con características diferentes
el cual era desconocido para la ciencia. Él además afirmó que no todos los sonidos que él en su experiencia y así como otros de sus amigos también geólogos, que no todos esos sonidos eran desagradables, los sonidos que alcanzaban ellos a captar, que algunos incluso eran melodiosos y que de alguna forma movían algo especial en quien los escuchaba. Todo dependiendo de las zonas en las cuales se hicieran esas excavaciones. Aunque dijo que son muchos los registros que se tienen en donde esos sonidos son chillidos, gritos tan agudos que son capaces inclusive de dañar los oídos. No hay duda de que nuestro planeta está lleno de misterios, de situaciones que sobrepasan lo natural, que lo convierte en sobrenatural. Pues no hay que olvidar que conocemos más de nuestro sistema solar y menos de lo que se encuentra bajo nuestros pies. A pesar de los múltiples esfuerzos de diferentes naciones, no se ha podido llegar al famoso centro de la Tierra. Aun cuando en Kola se llegó a una profundidad de más de 12 kilómetros, es solo una porción mínima de las capas del planeta, ya que el manto de la Tierra empieza en los 35 kilómetros de profundidad y continúa por otros 2.891 kilómetros. Después, el centro del núcleo exterior con 5.150 kilómetros. Llegando al núcleo interior de más de 6.700 kilómetros. Solo por darnos una idea de lo poco que conocemos nuestro planeta. Si hasta la fecha es a lo que más se ha podido llegar, a 12 kilómetros de profundidad, esto representa solo el 0.02%. que hemos avanzado en llegar a su centro y sin realmente haber realizado una exploración, una muestra de lo poco que conocemos de nuestro propio mundo. Es por esto que las leyendas que existen y que dan información ancestral acerca de civilizaciones enteras viviendo en las entrañas del planeta no deberían de sonar descabelladas ni ridículas. Sin embargo, considero que ese es otro tema más agradable, ya que estaríamos hablando de grandes civilizaciones perdidas en las profundidades, civilizaciones de gran evolución en todos los aspectos, de las cuales se habla en textos antiguos. En el caso particular de los sonidos de Kola, que se relacionan más con el infierno o algo muy horrible, la cual Kola está ubicada en la península de Rusia, es algo diferente hasta cierto punto, ya que de acuerdo a antiguas tradiciones y culturas de la Tierra, en las profundidades puedes encontrar los caminos a los mundos de la luz y la armonía, pero también a los inframundos de la oscuridad, donde habitarían seres reptilianos y malvados, monstruos capaces de destruir poblaciones enteras y de penetrar en nuestro mundo si así lo permitimos. ¿Será acaso esta grabación una manifestación real de esos espacios dimensionales que habitan en este mismo mundo, pero ubicados en frecuencias inferiores? ¿Podrá ser una advertencia hacia los que osan invadir esos espacios de la oscuridad? ¿Un vistazo a un nivel desconocido habitado por entidades capaces de atrapar las almas de los vivos? Vale la pena volver a escuchar un pequeño fragmento y que te dejes llevar por las sensaciones que te produce. Al final,
Tú eres el que decide si esto es real o no, o si es una posibilidad. Lo que sí es una realidad es que han existido proyectos similares por todo el mundo, los cuales también han terminado en el fracaso. Científicos que afirman haberse encontrado frente a manifestaciones desconocidas e inexplicables. Múltiples sonidos han sido registrados en este tipo de excavaciones, algunos espeluznantes, otros parecidos a los latidos del corazón, en fin. También existen los testimonios de mineros, los cuales no solo manifiestan escuchar sonidos horrorosos, sino también haberse encontrado con entidades desconocidas de aspecto horroroso, que la mayoría coincide con características reptiloides. Claro está que estos argumentos no son tomados en cuenta ni investigados. Son inmediatamente considerados como simples casos de alucinación por la falta de oxígeno y la exposición a materiales tóxicos. Como hemos visto hoy, de nueva cuenta, viajamos a través de las dimensiones del misterio que conserva nuestra Tierra, llenando nuestra existencia de muchas preguntas aún sin respuesta. Por eso, es que insisto en que debemos conocer más, en aras de avanzar en nuestra conciencia de lo poco que sabemos y de lo mucho que tenemos por aprender. Esto fue Entre Dimensiones. Si te gustó el tema, por favor, compártelo, suscríbete y que podamos seguir platicando de esta manera de tantos misteriosos e importantes casos que nos ayudan a tener una mejor comprensión de lo que nos rodea y tratar de tener esas respuestas que todos necesitamos. Gracias por estar aquí. Yo soy Flora Rocha y como siempre te agradezco muchísimo que me acompañes. Hasta pronto. Astrónomos han descubierto recientemente una megaestructura en el espacio, la cual consideran es artificial, lo que vendría a ser la prueba de que existe vida extraterrestre. Hoy analizaremos esta importante noticia. Bienvenidos.